Ti napalabas, iti panagsarita da Tamar ken Gab idiay uma daydi baket da May, impeksada ti panagayatda iti tunggal maysa. Nagkinnarida nga ay-ayatenda ti tunggal maysa, agingga't maudi nga angesda. Dinamag met ni Hidon ni Tamar no ania ti inaramidna idiay bantay a naggapuanna. Ngem kuna ni Tamar a napanna nagaliwaksay. Saan a mamati ni Hidon, agingga a pimmudot ti saritaanda ket nagdinnangranda manen. Kinarit ni Tamar ni Hidon nga agranggetda a dua iti ruar, ngem inanawa met ida ni Baket Suan. Kabayatanna, napan da Lakay Kiwing ken Manayon idiay amianan nga ayan ni Gunday. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Napigsaakon, Nana Simpan. Nasayaat no kasta. Inton madamdama, uminumka manen iti agasmo. Ket saanka koma a mauma nga umin-inum iti agasmo, ta pagsayaatam. Wen, Nana. Singban! Addakami ken ni Pangulo Manayon. Ha? Manayon? Pangulo Manayon, bigbigem no asino daytoy kayatna ti makisarita kenka. Tata Kiwing. Sige, agsaritakayon. Mapantan, Singban. Rummuarta pay laeng. Sige, Kiwing. Ala, panawandakayo pay. Manayon. Gunday. Gunday. Sika kadi nga agpayso? Wen, Manayon. Saanka a nabigbig gapu iti langam. Ania ti napasamak iti rupam? Ania ti napasamak kenka, Gunday? Ibagam koma kaniak. Kasta ti napasamak kaniak, Manayon. Dagiti awanan bain. Ayupda! Agsaganada gapu iti daytoy nga inaramidda kenka, Gunday. Daydiay a Hidon, awanan utang a naimbag a nakem. Nakakaasika la unay iti namay-anda. Nalablabes pay ngem ayup. Nalablabes pay ngem ayup ti inaramidda kenka. Apok, naasideg kenka ni Raquel. Apong. Awan kadi ti madlawmo kenkuana? Ha? Ammok nga agayat kenka, apok. Ni Apong met. No ania la ditan ti sasawenna. Ammom, apok. Napintas met ket ni Raquel. Wen, Apong, ammok dayta. Nagdumada ken ni Tamar iti kinapintas. Ngem ta ngay addan asawa ni Tamar. Apay no armem ni Raquel? Ania? Sika ketdi met, Apong. No ania la ditan ti sasawem. Mabalin met ket, apok. Napintas met ni Raquel. Nasingpet met laeng a kas ken ni Tamar. Apong. Wen, apok, Awan met ti dakesna no armem ni Raquel. Sika ketdi met, Apong. No ania la ditan ti ibagbagam. Rayray-awenka laeng, apok. Ngamin, nauneg manen ti pampanunotem itay. Apong. Ngem, awan ti dakesna no tungpalem ti kunak, Gab. Ta nasingpet ni Raquel. Unayka metten, Uncle. Aglidliday la ngaruden ni Gab. Kasta pay laeng ti imbagbagam kenkuana. Apay, nalaka a basta armenna lattan ni Raquel? Ha? Saan a nalaka dayta, Uncle. Ngamin, ni latta Tamar ti ay-ayaten diay apom. Ay ket, kunak laeng met daydiay a, tapno maray-aw ni Gab. No ania la ditan ti ibagbagam ken ni Gab, Uncle. Saan a bale, ta immisem met idi imbagak. Kasla kayatna pay ti agpaggaang, ngem linapdanna laeng. Ania? Ngem ketdi, awan dakes diay insingasingko. No saan man nga ita a mapasamak, inton masungadto nga aldaw. Agpaimbagka a dagus, Gunday. Aramidek dayta, Manayon. Siakon ti makaammo a mangbales kadagiti awanan bain. Balsek ida. Ibalesko daytoy a kinaayupda kenka. Saan. Dimo aramiden dayta, Manayon. Ania? No adda man agibales, awan ti sabali no di siak. Ania? Bay-annak nga agibales kada Kuliko. Kayatko a siak a mismo ti mangbales kadakuada. Agawidak pay, Nana Singban, Tata Kiwing. Agsubliakto inton bigat. Sige, Pangulo. Agannadka iti dalanmo, Pangulo. Wen, Nana. Tata. Diay imbagami kenka, saanmo koma a liplipatan. Wen, Tata Kiwing, awan ti asinoman a pangibagaak a sibibiag ni Gunday. Ania ngay kakadua? Kaano a mapantayo agtiliw iti babai ti sinamar? Sika man ketdi, Aklew. Sige. Intay ngarud idiay dalan ti taga-Sinamar, ta intayo agpaliiw. Wala. No adda matiliwtayo, yegtayo a dagus ditoy saguday. Wen, wen. Ti inaramidmo idiay hardin? Apay a rimmuarka manen? Di met imbagak nga agyanka laeng ditoy uneg? Hidon, awan ti karbengam a mangibalud kaniak iti bukodko a pagtaengan. Siak itan ti pangulo. Nasken a raemennak. Ania? Sakbay nga agraemak kenka, Hidon, isublim ti sigud a kinasayaatmo kaniak. Ta no saan, agingga't panungpalan a guraenka. Ania? Kasla naamoka a karnero idi. Ngem ita, adda met gayam saram. Sumardengkan! Naalamon ti kayatmo, Hidon. Inkallaysanakon. Ngem dina met kayat a sawen nga amin a garawko ket pakibiangam. No agtulnogka kaniak, Tamar, awan ti rumsua a parikut. Agtulnogak kenka no nasayaatka. Maawatam kadi, Hidon? Manong, sadino ti naggapuam ta narabiianka? Linaya. Daytay, Adda kayatmo nga ibaga kaniak? Ngem apay a dimo ibaga? Linaya, ammom kadi, naggapuak iti ayan ni Gunday. Ania? Binilindak da Tata Kiwing nga awan ti pangibagaak iti daytoy a banag. Ngem diak mailimed kenka, adingko, gapu ta agparikutak. Manong? Husto ti atapmo. Dakes ti nagbanagan ni Gunday. Ania? Pinanggepda a patayen. Ania? Ngem nalasatanna pay. Naimbag laengen ta adda nakakita kenkuana ket tinulonganna. Ha? Ket awan sabali nga akin-aramid iti daytoy no saan a da Hidon ken Kulig-o. Ania? Da Hidon ken Kulig-o? Ni Hidon, Manong? Wen. Ni Hidon? Kasla diak patien a maaramid ni Hidon ti kasta. Apay ngay? Ania ti napasamak ken ni Hidon? Ta kabaelanna a patayen ni Gunday. Ligaya. Makasangitak a mangpanunot iti dayta, Manong. Ni Hidon a nakasingsingpet idi ubing. Ita, nagbalinen a dakes! Awan ti pagdanagam kaniak, Pangulo, gapu ta nalaingak nga agilimed. Ken ammok a delikado no maammoan da Hidon a sibibiag ni Gunday. Amangan pay ketdi no ni Tamar ti madaksan no bilang. Wen, Siampak, pudno ta kunam. Tallotayo laeng kada Linaya a makaammo iti dayta a banag. Ilimedtayo, Pangulo. Ket ania ti maitulongtayo ken ni Gunday? Dina kayat a tulongantayo. Ur-urayenna ti naan-anay a panagimbagna. Ta isu a mismo ti mangsingir kadagiti nakabasol kenkuana. Ania? Ngem ketdi, kas iti sigud, Siampak, nasken nga addaak latta iti likudanna. Sidadaanak met a tumulong, Pangulo. Ay. Ken nasken nga agsaganatayo latta. Gapu ta amangan no kellaat a rumautda. Wen, Siampak. Nakasaritak met ketdi dagiti mannakigubat a nasken nga alertoda a kanayon. Ken nagpapan dagiti taga-Wanawan, nasken nga agsiputda a naimbag. Agyamanak, Siampak. Ala, umunegkan dita balayyo. Ammok a nabannogka ita nga aldaw. Aginanakan. Wen, Pangulo. Agpariirak laeng, biit, sakbay nga umunegak. Kakadua, nakitayo kadi ti magmagna a babai? Adda kaduana a lalaki. Wen, Akliw. Napintas diay babai. Dayta kadin ti kammegantayo? Wen. Asidegdan. Itan, kakadua! Kammegentayo! Ipataktak! Darasenyo! Intayon! Timmarayen ti kaduana a lalaki! Isu nga intayon! Bagkatenyon dayta a babai! Hidon, adda insangpet da Akliw a babai. Nagpintas a babai. Taga-Sinamar. Ania? Inka kitaen. Nakapungo dagiti imana. Sige, Ama Kulig-o. Inta kitaen a dua ti babai. Nakapimpintaska nga agpayso, babai a taga-Sinamar. Ania ti planom kenkuana, Hidon? Ta ania ti ammom a planok kenkuana, Ama Kulig-o? Ala, makaammokan. Awanen bibiangko pay. Dagiti awanan bain a taga-Saguday. Sino daydiay a balasang? Ni Odes, ti maysa a taga-Abal. Ha? Ni Odes? Wen, nakataray ti kaduana a lalaki. Ket isu ti nangibaga. Ti awanan bain nga Akliw. Kasano itan? Sapay awan ni Pangulo Manayon. Siampak. Ngem nasken nga agtignayak. Amangan no ania ti aramidenda ken ni Odes. Siampak. Mapanak idiay Saguday. Ket ispalek ni Odes. Ngem, amangan no ania ti mapasamak kenka. Agayabak kadagiti kakaduak. Siampak. No diak agtignay ita, amangan no dakes ti mapasamak ken ni Odes. No kasta, surotek da Uncle Siampak, Auntie. Ania? Tumulongak a mangispal ken ni Odes. Saan! Dika sumurot. Sumurotak. Innak alaen ti kabaliok, ta surotek ida. Maisagmakka laeng, Gab! Innakon, Auntie! Gab! Saan! Dika mapan! Pangaasim! Hiya! Hiya! Nasken a tumulongak a mangispal ken ni Odes. Lablabesen ni Hidon. Saanen a mabalin daytoy nga ar-aramidenna. Hiya! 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 Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!